Saib lawm peb ua nag. Zaub koj tib leeg los koj, tsis, ib nyuag tig tom, ib nyuag fee tom ntej no. Koj yeej fee tom ntej li koj no. Tsis, li no, ib ob peb. Niag ntawd los tsis laib kawg. Niag ntawd laib kawg. Tab sis thiaj pom, pom thiaj zoo. Pom thiaj zoo, xav kom pom thiaj zoo. Li no, li no pom li no. Koj cia li tig kiag no, koj ua kiag no kom niag pom kiag. Cuab los no. Cuab no koj mam khoov niag pom. Li ko, yog li ces li neb. Koj cia li hnia saib koj kiag thiaj pom. Koj txhob ntsia xov tooj. Koj ntsia nws xwb ho. Koj ntsia nws, koj cia nws mam khoov los hnia thiaj li, koj txhob khoov. Ib, koj ntsia tej tom. Koj yuav tau ntsia, ntsia koj yuav txiav txim siab nkaus. Koj yuav txiav txim siab. No yog ib, ob, peb. Koj ntaus kiag mas ces xu siab. Tib thawb los tau, koj ua txoj tib thawb kom muaj ib nyuag pw tau los. Koj mas liam tshaj li thawb no. Koj cia ntaus kiag teg. Muaj tej niag tas ib yam tau ntawd ces koj cia xu siab rau koj txiv. Xu siab tsis, yus tus txiv, yus tus poj niam ces. Mas hais kiag ntawd thiaj li xu siab dab tsi pais pais npaj hmo no. Tsis li ntawd tau. Neb yog niam txiv, koj ntaus maj tias koj mas liam tshaj li thawb. Tib npuaj no. Li koj tau sab tom koj xis. Koj npuaj no liam tshaj. Koj mas liam tshaj li thawb. Tib npuaj. Ib, ob, peb. Cas koj tsis hais tau, koj tsis tias twb yog niam txiv pais npaj hmo no niam. Li cas niam lawv ces. Ib, ob, peb.